Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Ko e loto ʻo e kākā. Potu folofola, Palōvepi vahe 12 veesi 20. Ko e kākā ʻoku ʻi he loto ʻo ia ʻoku fili ha kovi ke fai ki ha taha. Ka ko e fiefia ʻoku ʻiate ia ʻoku tuʻutuʻuni ke fai ha ʻofa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū, ko hoʻo hā mai ē, ko e ʻū masani pē. ʻOku toʻoa maʻu pē hoku loto ʻi hoʻo fakaʻofoʻofa. ʻOku ou aʻusia e ʻaho foʻou ko eni, makatuʻunga pē ʻi heʻeta ō pē mo koe Sīsū he mōmeniti kotoa pē. Tokonia au ʻEiki, ke u fakaʻehiʻehi mei he kākā. He ko e kākā ʻoku ʻi he loto ʻoku nofo pē ki he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. ʻIo, ʻoku ne nofo ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate. Sīsū, ke u maʻu ʻa e moʻui ʻoku fiefia, ʻa e moʻui ʻoku fāʻofale ai ʻa e ʻofa, ko e moʻui ia ʻoku ke finangalo ki ai maʻaku. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e ʻaho ko eni ʻoku malava ke tau sio ai ki ha konga siʻi ʻo e loto mo e ʻulungaanga ʻo e kākā. Fakamatala he folofola he ʻaho ko eni, ko e kākā ʻoku ʻi he loto ʻo ia ʻoku fili ki ha kovi ke fai ki ha taha. Sio ki he fakailifia ʻa e kākā. Tā ko ē ʻoku ʻi ai pē tokotaha ia ʻoku nofo pē ia ke lamalama ke ne tolofi ke fai ha kovi ki ha taha. Tā ko e faʻahinga moʻui ia ʻoku tau pehē ʻoku pōpula ki he angahala, pōpula kia Sētane, pōpula pē ia he nofo he ʻaho kotoa ko e ʻita mo e fehiʻa, mo e fakakaukauʻi ha kovi, ke taimi pē ʻoku ne maʻu ai e tokotaha ko ia, ko ʻene ʻohofi ia. Sio ki he fakatuʻutāmaki. Pea ko e uki ia maʻa kitautolu, kaungā ta ō pē mo koe Sīsū. Vakavakaiʻi ʻetau moʻui, ʻetau fakafeangai, naʻa ʻoku huluni pē kākā ia ʻi heʻetau moʻui. ʻO tau nofo ʻaki tatali pē ke fai ha kovi ki ha taha. Fakaʻofa ē ko e siʻi tokotaha ʻoku te nofo ke lama ke fai ha kovi ki ai. ʻAho ko eni, fiemaʻu tutu ʻa e faʻahinga loto ia ko ia, pea afuhi he vai, fakamaʻa, fō, pea nusi e faʻahinga loto ko ia ʻaki e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafoʻou e moʻui, matanga mai mei ai, mei he pōpula ki he angahala. Fiemaʻu ia ke tau moʻui tauʻatāina, moʻui fiefia, he ko e moʻui ʻoku fiefia. ʻIkai toe ʻi ai haʻane ngāue ʻaʻana ʻe fai, ko e ʻofa pē. Ko e folofola ia mo e fakaʻamu ʻa e ʻEiki maʻau mo au. ʻOfa pē, ʻofa pē. Fakapapauʻi ʻoku mo fononga pē mo Sīsū fakaʻaho. He ko e fononga mo Sīsū, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe fai, ko e fili pē ʻa e moʻui ki he fiefia, pea fakamoleki pē hotau taimi ke ʻofa. Talamonū atu ki he ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻo e ʻaho, ke ke takimuʻa ai pē Sīsū, ka mau muimui atu. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.